ay verir biz. Al kirincen kirincen, jinalgan mına jırtına, iyilip bir kos selim salgaysın. Kulağımda sağıp, tıngdan tır, kirincen benim sözümde. Jırtka kosip aytamın, bar ısiyet sırımda. Jön jobasın bilip jür, әр қашанда әрменім, ерте тұрып қарсалғын, әр бірақан тәулебім. Атам менен енемді, ең қадырлы жан дегін, күйеуімнің айтқаным, бұл жұмайтын, сан дегін. Өсе қол елер ме, еріктірсе әлдекім, міндетіңді біліп жүр, жадырап жүр, күліп жүр. Жәрім айтыр сөздерді, жанарынан біліп жүр. Айтатыным соңында, бәрі сенің қолында, сөнбесін десең жанғаным, осыларды орында. Бұл шаңырақ тұрағы